dawq ghov ni. Arlawq, mrshawq aqduimaf ghaqkhaer deuvma 21 deuvzaq 1-anr nae 40 keuvni, Pawrluv Yeqlursaqlaeq-anr binyaef-eu, เปาโลถูกจับในกรุงเยรูซาเล็ม garkawv tiqkawv lof dzaw ma arlawq, gar dzawgeuf-eu jeq. Deuvma 21-anr maqdzawgeuf-ir siq khoer dzeurlaf ngaejawr, ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae 38-anr keuvni, aqjeq garkawv laf laer, Pawrluv Erpersu Kalizaq-anr ghaq bif-eu, เปาโลหนุนใจคริสเตียนชาวเอเฟซัส heugar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, guiqlanq gar mrzaq maqjan-eu tsawrhaq janlarni, hawr-eu jan-eu deuq zifdan ni bijan-eu gharduq yamaeq-eu mae. ผู้รับใช้ต้องสอนคนที่ไม่เชื่อให้มาเชื่อ และผู้เชื่อให้เชื่ออย่างมั่นคง Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, jawrnan ngae nan-aq, maqbyaer ni Kalizaq tiqgm-aer uqduq tanqnymr-anr dav-awr guiqlanq shar-eu tsaq mae. คริสเตียนไม่ควรขาดการไปโบสถ์เพื่ออธิษฐานด้วยกันในวันอาทิตย์ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Kalizaq narkhan hawkhof ngae, Miqyaer nuima tsaqni daef yaf mr yaf-euq ma laer aernya paq-aer daef-eu tsaq mae. เราควรดำเนินชีวิตในแบบที่พูดได้ว่าได้ทำตามพระทัยของพระเจ้าแล้ว Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, lafnyir-euq tsawrhaq lafkhoer paw jawr-eu deuq naeq-aer gm-awr, Kalizaq mur lavpyav lar-eu gar yanr-awq. ระวังคนข้างนอกร่วมมือกับคนข้างใน แล้วมาทำลายคริสตจักร Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, tiqghaq tirghaq yaghawq ngae, yaerdawq-anr jan-awr Miqyaer-euq lafkhoer daef-awq laer ghaq bif-eu tsaq mae. เมื่อคริสเตียนจากกัน ควรหนุนใจให้เดินในพระเจ้าและพระวจนะ Teughaq dzeurlaf ngae, ghaqkhaer Pawrluv Erpersu Kalizaq armur-euq dzoeqmawq deuq-anr, dzoeqcawq deuq-anr ghaq bif-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq mae arlawq. Nar heu jawr-anr ghaqkhaer deuvma 21 aqjeq garkawv-a laer, Pawrluv Yeqlursaqlaeq-anr binyaef-eu, เปาโลถูกจับในกรุงเยรูซาเล็ม Aqjeq mrpanq-a, aqjeq mrlaeq-a, yarbar gaf jeq lof. Aqjeq mrlaeq mirnae aqjeq laer iqbax bitaq-awr nae binyaef-eu nga laer dzawgeuf-ir ma arlawq de. Heugar nae aqyawf-euq daefzir yawluiv luiv-aer aqyawf aertaq ghaqkhaer Pawrluv Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 20 nae 21-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Ngar geufmawf duidui-awr noeqtmq taq-eu jeq-aq heulof-aer ma. Ngar tiqjeq-eu lafkhoer maqya shafdawr-aer, dzeurlaf ngae lof-aer nymq-mr khawf nuima khaqduq ni anr-awr, daef khawf shir khawf ngaq-euq mawrdo nae Kali-anr taqhuiq taqmanr ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq gharduq ngar daef-eu heu-aq, Kali mae. Ngar shir nar, ngaq-euq gharduq jirjeuq ma. Ghaqkhaer Pawrluv heu-aq, hawgeuf par ghae gar nae, dzawgeuf par ghae gar nae, yaler par ghae gar nae, arnavni-euq nuima keuv nuitsaev anr-eu nga. Aqyawf aernya-eu, ngar daef khawf shir khawf, ngaq-euq daefzir-anr nae Miqyaer-euq yawshaef bi khanqsaer bidov lar mawf nya jeq. Ngar daef nar Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr daef. Ngar shir nar, aqyawf-anr ya taqhuiq ya taqmanr nar nuikhanr shir ma. Ngar daef-eu heu-aq, Yeqsur Kali gharduq daef-awr ngar shir nar jirjeuq za ma laer, hae aqyawf daefmanr tsanr-eu jeq povmawr nae shirmanr tsanr-eu tiq ghaq pyeuf nga. Shirmanr tsanr-eu jeq povmawr nae daefmanr tsanr-eu tiq ghaq pyeuf nga. Nawr shirmanr tsanr-eu jeq povmawr taq ma laq? Shirmanr tsanr-eu jeq povmawr-eu tsawrhaq daefmanr tsanr-awr daef toeq nya mae. Aqmeq. De teumirnae ghaqkhaer Pawrluv-anr dzawgeuf ma khoerjeq, aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr mirtsaq naqli gar mr-awr nae smq dov tiq dov can-awr nae-euq Yeqlursaqlaeq meuq-anr of-eu ngae binyaef-euq garkawv-anr nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar mrzaq yashaq-eu gar maqguv ni, Miqyaer nae ir-awq laer kharkhaer-eu gar yamr ir-eu mae. ผู้รับใช้ไปทุกที่ที่พระเจ้าทรงใช้ไปโดยไม่กลัวความยากลำบาก Aqjox-aer yashaq yazanq lanr hawrkhawf taqngaer de. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf nar, argaq hawr-eu armuiq nawq-eu maeqnan bi cantae taq. Zaqdzmr, Argaq hawr armuiq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu yawmuiq jeq nawq-euq maeqnan bi canr tae-a. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Miqyaer-euq gar mrzaq pyeuf-eu teu yashaq-eu gar maqguv ni Miqyaer nae ir-awq laer maeq-ir-awq laer khaer-eu gar aqyawf maeq-ir-euq mae. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 17 aer-eu, ghaqkhaer Pawrluv dawq de, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Kali ngaq-anr bartirsaq mrnaeq-ir laer khaer-eu maqngeur-a. Guiqlanq dawq maeq-ir laer khaernaeq laf-euq mae. Ngar guiqlanq dawq maeq ngae, Kali lafyaq-anr shirdan-euq khoer yawf ngaef maqya pyeuf-ir ni, ngar mirtsaq-anr taf-eu zaqsiq tsawrganr deuq-anr maqghoe ni maeq-eu ma. Mirtsaq-anr taf-eu zaqsiq tsawrganr dawqpae taq-awr nae maqngeur. Ngaq nae ya gaq-eu, ngaq nae yamawr-eu, ngaq nae yajan-eu jeq, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu jeq, Yeqsur Kali-eu garkawv mirkhanq doeni maeq-ir. Teumirnae aermawf-eu-aq, ngar sanqbof maqdzaw-aq maqmaeq nya nya laer maqya aer nga. Aqmeq. Haeq heu mae. Miqyaer nae nawq-anr maeqnaeq laf-eu jeq nawr yamaeq nya-eu. Maqkuv deuvma 1 deuvzaq 38 khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngar dawqpae jav-eu meuqdeuq pudeuq-anr khawf, dawqmaeq yamaeq ni aqduimaf maeqhu paw irkar-eu. Aqjeq mirnae aernar, ngar heulof-aer mr-eu laer oe-euq ma. De, aqcawq khoerjeq Sanqpaq Yeqsur, baoq huiq-eu jeq janr aqjeq nar, Sanqpaq Yeqsur uqshawq yawnaf-aer povlar ngaq. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur yawnaf-aer guiqlanq shar shar jawrgar nar, ghaqkhaer deuq oe-awr nae aqyawf aernaeq le-a, Haeqgar jawr-eu deuq nawq-anr mawr mawf nga le, haeqgar bi lar mawf nga, heugar bi maeq lar mawf nga. Yeqsur aer-eu, Heugar beu maeq ghaq maqlawr, heugar beu mr ghaq maqlawr. Haeqgar yawmuiq yawq-anr ya ir-a le, yawqpu yawq-anr ya ir-a le. Sanqpaq Yeqsur aqyawf tiqgar taef-aer maqjawr ni Miqyaer gar mr mr can-aq. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv, arlawq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr of-ir laer ghae-eu garma-anr, arlawq, nar bi nyaef mae. Khoergar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq nga laer, Miqyaer-euq gar mrzaq yashaq-eu gar maqguv ni, Miqyaer nae ir-awq laer khakhaer-euq gar yamr ir-eu mae. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 21 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoernar, heulof-aer pyeuflar-euq mae. Aqyawfmaf-anr ghawq-awr, ngamaf lawq-anr dziq-awr nae dawrcoeni ir-awr, Korsav irjawvlanr irkeuv-euq ma. Nishawq ngae nan, Lordav irjawvlanr irkeuv-awr, khoergar nae Baqdaqlar meuq-anr irkeuv-euq ma. Khoergar Pirnir mirkhanq-anr ir-eu lawq tiq lawq povmawr-awr, dziqler-awr ir ghae-euq ma. Gurbaqlur irjawvlanr yamawr ngae, nanrma gakhaeq pawnae Surliv-anr ir-euq ma. Khoernar, lawq khoerlawq durluv-anr myawq yabaf ka-eu mirnae, khoergar naq-euq mae. Ngamaf khoergar jawr-eu zaqlanr deuq-anr povmawr-awr, khoergar 7 nan byanni jawrnaq mr-euq ma. Zaqlanr khoerdeuq Yawshawr Saflar-anr ghoeghoe-aer, Pawrluv-anr Yeqlursaqlaeq-anr taqle laer aernaeq-euq mae. Khoergar jawr-eu arsaq saqlar ngae nan, ngamaf ghawq-awr maeqhu paw ir ghae-euq ma. Aqyawfmaf hawr-eu aqyawfmaf-euq zaqmiqzaq deuq hawr-eu zaqdeuq dawqtawvluf khawf, meuq-eu meuqdzer keuvni ngamaf-anr sheuqha le-euq mae. Ngamaf iqmalavshav-euq lawrdzer-anr pawqtsuif pawqdmq dmq-awr guiqlanq shar-euq ma. Khoernar, tiq ghaq tirghaq ghawqdawq ngaeq-awr, ngamaf lawq-anr dziqler-euq nar, aqyawfmaf irkanr ghofler-euq mae. Ngamaf durluv meuq-anr nae ircuf-eu garma canle-awr, Baqdawrleq meuq-anr irkeuv-euq ma. Khoergar jawr-eu aqyuif aqnyir deuq-anr dawqcawq puq-awr, aqyawfmaf naeq-aer tiqnan jawrnaq mr-euq ma. Nishawq ngae nan Pawrluv naeq-aer canluf-eu ngamaf dov-ir-awr, Gaersaqlir-anr irkeuv-euq ma. Pirlirpuv laer kur-eu guiqlanq dawqmaeq-eu ghaq-euq nymr-anr urler-awr, aqyawf naeq-aer yaf-euq ma. Aqyawf-aq, cawba-eu shif ghaq-eu khoer keuq-eu tiq ghaq mae. Aqyawf-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu zaqmiq oeq ghaq jawr-awr, yawqghaq navluf miqdav dafshawr mae. Arlawq, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv tiq meuq sar-ir tiq meuq cancan-aer, uryawr maeq ghaq-eu nar dov-ir ngae-aq, ghawqdawq dzawr-eu khoer myavbi jur jur-aer ngoer ngoer-aer nar, Miqyaer nae khoerjeq lawr parmawr le ngaq siq. Ghaqkhaer Pawrluv Yeqlursaqlaeq-anr ir nar yabi nyaef nga le. Teumirnae Pawrluv taq ir, taq ir ler, taq ir laer, taq ir aernar laer irsanq ni shar-aq, arlawq, myavbi jur jur-aer. Teumirnae haeq heu-aq, Pawrluv mirtsaq naqli gar mr-ir-euq smq dov tiq dov de. Haeq khoer ba aqdir awq-anr nae le-awr nae uqle-awr nae noeqtaq nya ma laq? Dzeurlaf ngae pov-aq, khoerjeq Erpersu-anr luiq gha lar-awr nae, gharnae nar oe-awr nae, haeq nymr pov-aq, lawqdziq-awr nae haeq gar oe gar aer nga, gurbaq lur-ir jawrlanr nar haeq gar, baqpur meuq-anr teugar naq-awr nae-euq par, haeq gar, arlawq, haeq gar Baqlaeqdirni Irsaqleqlav mirkhanq-anr of keuvle-awr nae, durlu-anr nae nar, haeq gar baqdawrleq-anr ir-awr, baqdawrleq-anr nar haeq gar Gaersaqlir, Gaersaqlir heugar jawrnaq mr-eu, Gaersaqlir heugar nga, Pirlirpuv laer kur-eu ghaq, aqyawf jir-euq saqteq paq-eu cawq-a. Ghaqkhaer deuvma kof-anr shif ghaq tserdov maeq lawr, teu nyiq ghaq tsawrmyanr dov duidui-a. Nar, saqteq paq khoer aqjox shir-aq, Pawrluv nae khaer-awr nae khaqlo nae bibif saef-awr nae, nar nymr pov-aq hae, Pirlirpuv mawr nae aqjox ngaeqcawq maqsiq-a lawq. Ngar ngeur lawr nawr, nawr ngaq cawq-anr bisaef-eu ghaq nawr laer. Arlawq, aerkhawf nyiq ma noeqpov noeqpar mr-awr nae heulof pyeuflar mirnae heugar jawrnaq par mr-awr nae nar, Pirlirpuv heughaq-anr Miqyaer zmq gar nae-aq, aqyawf-euq zaqmiq oeq ghaq jawr-eu yaerdan pyeuf-a jeq, เป็นผู้เผยพระวจนะ Miqyaer gharduq ngaeqdan nya-eu tsawrhaq nga arlawq. Nar teugar jawrnaq mr-awr nae teugar cawqcawq nga arlawq. Nar teu ghawq-eu gar hawngae, teumirnae dzawgeuf jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq gar mrzaq yashaq-eu gar maqguv ni, Miqyaer nae ir-awq laer kakhaer-euq gar yamr ir-euq mae arlawq. Uqshoe gui gar nae ghaqkhaer deuvma 21 deuvzaq 5 tiqpov parya gui nar, khoergar jawr-eu arsaq saqlar ngae nan, ngamaf ghawq-awr maeqhu paw ir ghae-euq ma. Aqyawfmaf hawr-eu aqyawfmaf-euq zaqmiqzaq deuq hawr-eu zaqdeuq dawqtawvluf khawf, meuq-eu meuqdzer keuvni ngamaf-anr sheuqha le-euq mae. Ngamaf iqmalavshav-euq lawrdzer-anr pawqtsuif pawqdmq dmq-awr guiqlanq shar-euq ma. Haeq ngaq-anr noeqmawr nya pu le-awr nae arhu paw can can ler nae maeqler haw le de. Can-awr nae maeqghaq-eu taf nar nyiq shawq paw ya uqdeuv-ir mae lar nar, aqyawfmaf jir sheuqha lar taq sheuqha lar. Aerkhawf ni khoerpav gawqjawq-anr keuvni nar-eu, nar of-ir-awr laer nar, ardzaeq lavkaq nar heugar tiqkhaeq naq-awr nae guiqlanq shar-awr nae laftsaf tsaf tsaf nyiq bi duq duq-aer, aqmyan yamawr maqsiq-a lawr, par yamawr taef laer noeqtmq ma laer aernae ghawq khoer zawr shaq law nya arlawq. Nar lokeu dziq le ngae jir lokeu lekeuv nae, yawfmaf jir lokeu dziq-anr nae, pu nae arcuiv ganrmanr kaq gar lawr sheuqha dovle-awr nae lokeu naqtaq-awr nae guiqlanq shar-eu ya ghawq nga laer arlawq. Heulof janr ngaq yawf lawq-awr dziq-ir oe mirnae khoerjeq lawq-eu dawqpae jawr nae guiqlanq shar nar teu nga. Aqgar ya ir khawf ni-eu dzoer-eu taef-aer maqngeur, ghawqdawq ya tsaf-eu arlawq. Miqyaer gar mr-eu-aq, teu tiqjeq mir-a nuima-anr khaeqlar-eu tiqjeq yamawr nae ya ghawq-eu. Maqkuv deuvma 16 deuvzaq 15-anr nae 16 jeq laer-a. Khoernar, Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Mirtsaq doeni ir-awr, tsawrhaq dawqtawvluf-anr guiqlanq dawqmaeq ir-awq. Jan-awr bartirsaq hageuf-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq za taef-a. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu gar yadaq taef-a. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur khaer-eu, ir-awq, yashaq mae, ghawqdawq yadzawr mae, yabi-aq yadov mae. Aerkhawf, dovmanr tsanr mae, shaqmanr tsanr mae, ir-awr nae guiqlanq dawqmaeq ir-awq laer. Yorhaq deuvma 20 deuvzaq 21. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr paraer naeq-eu, Nawmaf nuisar of luf-ur. Aqda ngaq-anr khaerghae lef-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr khaerghae-eu ma. De, Sanqpaq Yeqsur-anr Aqda Miqyaer nae khaerghae lef-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr iqnan khaerghae luf-a de. Nawr sanqbof dzawrnymr-anr ir-awq. Ngaq garkawv janaeq-ir. Gar mrduq ir-awq. Gar mrcawq deuq-anr janaeq-ir. Mirkhanq-anr doe doe-ir can ngae tiqjawr, kharpuq kharmawr le-eu tsawrhaq-anr ngaq garkawv janaeq-awq laer Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr khaerluf-a. Aqmeq. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv Yeqlursaqlaeq-anr binyaef-eu gar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq tiqpov par-aer ma aqjeq nga laer, Miqyaer-euq gar mrzaq yashaq-eu gar maqguv ni, Miqyaer nae ir-awq laer khaer-euq gar yamr ir-eu mae. Aqmeq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma nymr pov-aq, Pawrluv Yeqlursaqlaeq-anr binyaef-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, mirtsaq naqli-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu khawf, khaeq-awr khav-eu hawr-eu shaqzanq yamawr-eu mae. ผู้รับใช้แม้รับใช้พระเจ้าก็ต้องพบกับการข่มเหงและความยากลำบาก Ngar noeqlaeq law hawr ngaq-awr hu baw. Ngar noeqlaeq-awr ur Kalizaq geuflar nar, shaqzanq maqya mawr-awr, nargawr maqya puq-awr, uqduq nar-eu jeq mqpar jav-awr, nuima nar-eu jeq mqpar ya mawr laer noeq-eu, nawmaf aer-eu tsaq mae laf? Maqtsaq nga. Parya mawr dzaeq nga siq-anr nga laf. Naef saqdaq muir-eu par pyawq-eu mirnae lawq. Nar aqcawq khawfni laqkhaq maqcaer-eu mirnae lawq. Nar or Kalizaq taef geuf-eu mirnae aer guf-eu jeq nga. Saqlaq geuf nar arcuiv maqgar dur laer noeq. Saqlaq geuf nar teunav nar-aer, uqyaer dae khawf maqlar, nanrtsar lawq khawf maqlanr lar paq, aqgan tsawv nae teunav nar maqnar lar paq laer noeq-a. Maqsiq saqlaq nuighaq-aq, ngaq-anr bu uqyaer dae nar khawf aqlar mae. Nanrtsar lawq nar khawf lar-awr nae aqgan tsawv nar nar lar mae. Aerkhawfni-euq Miqyaer khaer-awr Miqyaer zmq nar, uqyaer yadae nanrtsar yalawq aqgan nae yabi tsawv khawf, dae manr tsanr, daq manr tsanr, aqgan nae bi tsawv manr tsanr nga laer siqlar mae. Aqmeq. Nar teumirnae haegar ghaqkhaer Pawrluv arlawq aqyawf-euq garkawv tiqpov parya aernar, Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 21 aqyawf aer-eu, Ngaq-euq gharduq ngar daefluf-eu-aq Kali mae. Ngar shir nar, ngaq-euq gharduq jirjeuq ma. Ghaqkhaer Pawrluv aer, ngar daef-eu heu-aq, Yeqsur Kali-euq gharduq daefluf ma. Aqjeq-eu khawf, yuf nar Yeqsur Kali gharduq yuf-awr nae ghaq bi khof larni, tur nar Yeqsur Kali gharduq tur nae dov-ir ma. Dzaq-eu heu khawf ghaq dzaq-anr nae Yeqsur Kali-euq gharduq gar mr-eu, ngar Yeqsur Kali-euq gharduq daefluf-eu ma. De, nawr lawr nae aqjeq gharduq daefluf le. Nawr khoerjeq heujeq gharduq daefluf nar, tiqzir gharduq muiq taef-a. Aerlaw hawrkhawf, ghaqkhaer Pawrluv lof-aer mqmaq maqbyav yarzir muiq-eu jeq geufmawf nar, Yeqsur Kali gharduq yawdaef daef kar-eu. Haleluya. Teumirnae, de hae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf yashaq yadaq khawf maqguv ni Miqyaer gar mr ma laer noeqtsaev taq-euq gar, 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 13, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Nawmaf-anr keuvle teule-awr yadaq-eu murjur jur-eu jeq-aq, tsawrhaq maqdaq haw-eu murjur jur-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf-anr maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, nawmaf daq coerni buq ir-eu nya-eu garma shardanr taq-euq mae. Aqmeq. Teumirnae, ngaq-anr taef-aer aqjeq keuvle, ngaq-anr taef-aer aqjeq yapuq yamawr-eu siq, ngaq-anr taef-aer, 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 Miqyaer dawq aer-eu maqngeur-a jeq maqngeur. Aqcawq-anr keuvle haw-eu jeq keuvle mae jeq. Nar nawq-anr keuvle-eu teu-aq Miqyaer siqnya jeq, nawr daq coer mae laer siqnya mirnae. Ngaq-anr keuvle jeq-aq ngar daq coer ma aer jeq. Maqdaq coer nar bibuq ir ma laer aertaq. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-anr jan, nawq-anr keuvle teu-aq nawq-anr taef-aer keuvle maqngeur. Nar nawq-anr keuvle teu-aq nawr daq coer-eu jeq pyeuf mae. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae daq coer-awq. Maqdaq coer nar bibuq ir naeqlaf laer Miqyaer-anr shar ngae bibuq ir naeqlaf mae. Aqmeq. Teumirnae shaqzanq nargawr maqaer, aqgeu jeq maqaer, Yeqsur tsawrmyanr uqmov bidaq coer lar lawq. Maqdaq coer nar bibuq ir lawq. Aqmeq. Shaqzanq nargawr yawqjeq navluf Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae tseufdzae ma arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 12-anr nae 13 keuvni aer-eu, Ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir-or, tsermr haw-eu jeq miqdzaq lof-aer nawmaf-euq khoertav keuvle ngae, taq zanqler. Khoer-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Nawmaf khawf, Kali naeq-aer shaqzanq yadaq caw-eu mirnae, laqkhaq caer-awq. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer panmaeq naeqlaf ngae, nawmaf khawf laqkhaq ya caer duidui taef-a. Shaqzanq keuvle-eu teu-aq, aqdui-anr khaeq-eu laer maqngeur-a. Aqdui-anr lavmuiq-eu laer. De, aqjeq deuvma 3 deuvzaq 16 aer nya ma laq? Miqdzaq nae maqbi puiv-aer diqpuq nae maqkhov-euq gar taedov laftaq-euq saeqma micaer tiqkanr-iq maqjav-eu lof-aer durni, maqshaq maqzanq-eu gar, shaqzanq maqdaq-eu gar dovlar taq-euq sheuqghae nya-eu tsawrhaq maqjawr-a. Teumirnae, aqdui-euq daefzir-anr tsaqtsaq ni uqduq nar-eu nuima smqsaq-eu jeq keuvle-eu teu-aq, tov lof keuvle ngae laqkhaq caer nya nga laq laer Miqyaer hawluf-aq. Nar, caer nya lar nar, yabuq-ir mae. Aqmeq. Maqcaer nya lar nar beu, aqmyan caer nya lar nga laer bi keuvle nga lawq. Nawq-anr laqkhaq caer luf ma laq? Are you happy? Okay. Haleluya. Nawr happy nya lar nar, laqkhaq caer nya lar nar, shaqzanq khoer-anr ghaqler shawq mya. Aqmeq. Nawr laqkhaq maqcaer nya nar-aq, khoer shaqzanq khoer nawq-anr khaeqlar luf nga, nawq-anr ghaqlar luf nga. Nar, nawr bi ghaqler-eu laer Miqyaer dawqluf-a. Nawr Miqyaer-anr heu yurdzae naeqlaf laer maqngeur. Nawr laqkhaq ya caer nya lar nga. Jan-eu jeq yabi myaq lar nga. Aqmeq. Miqyaer jan nar Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Arlawq teumirnae, shaqzanq-aq aer sher. Ngaq-anr keuvle-eu teu lavcawv-eu laer maqngeur-eu, lavcav-eu laer nga. Lavmuir-eu laer maqngeur-eu, lavmuiq-eu laer nga. Aqmeq. Deuq teumirnae, Kalizaq khawf shaqzanq yamawr mae. Aerkhawf shaqzanq yamawr ngae laqkhaq caer nya ma laq? Laqkhaq caer-awq laer Miqyaer-euq dawqmaeq naeqlaf. Arlawq teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr binyaef gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, mirtsaq naqli-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu khawf, khaeq-awr khav-eu hawr-eu shaqzanq yamawr-eu mae. ผู้รับใช้ แม้รับใช้พระเจ้า ก็ต้องพบกับการข่มเหงและความยากลำบาก de. Mirtsaq naqli aernar, missionary laer aer nga aqcawq aqkaq lof maqaer law nya mirnae lawr lawq. Aqdui aqkaqzaq mirtsaq naqli aernar aqcawq missionary laer de. Nar teumirnae missionary aernar aqsurghaq laer aernar, Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale-eu keuvlar shaw-iq mae de. Aryamq paerlar duidui-iq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu aryamq tsaqlar mae. Miqyaer-anr jan-eu aryamq tsaqlar mae. Janlar-awq, dawqdawq-aer taqpar jawr laer aer-eu tsawrhaq mae. Aqmeq. Nar khoerlof ngaeq-ir ngae lawr. Sanqbof dzawnymr maqaer, gar mrduq-anr maqaer, aqgar er maqkaq, aqdui cawq-anr ngaeqnaeq ngae aqcawq maqhaw mawr-a, maqhaw mawf-a, maqhaw nanr-a. Arlawq aerlawr khawfni tsaqtsaq ni khaeq khav-eu jeq-anr daq ngae tiqjawr Miqyaer-euq guiqlanq za ma. Aqmeq. Ok. Ghaqkhaer deuvma 21 deuvzaq 10-anr nae gui ghae ma. Ngamaf khoergar nae ghawqmya nan jawrkeuv laf ngae, Aqgaqbar laer kur-eu yaerdan tiq ghaq Yurdav mirkhanq-anr nae oeka-euq mae. Aqyawf ngamaf jawr-eu gar oe-awr, Pawrluv-euq jofpaf yur-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq aqkuir aqlaf-anr paf cuf-awr aer-eu, Yawshawr Saflar heulof-aer aer-eu mae. Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq, jofpaf heucav-euq yawsanr ghaq-anr heulof-aer paf-awr, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq aqlaf-anr bi anr-ir taef-a. Dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, ngamaf hawr-eu khoergar jawr-eu deuq Pawrluv-anr Yeqlursaqlaeq-anr taqpar le laer shardui dui-euq ma. De, heugar nymq-mr-aq aqgar jawr-a laer Gaersaqlir-anr, Pirlirpuv-euq nymr-anr, Pirlirpuv-euq zaqmiq oeq ghaq khoerjir yaerdan pyeuf-a laer aertaq. Nar teumirnae, yaerdan jawrgar aqsurghaq oe tsaq, yaerdan. Nawr yaerdan ma laq? Nawr yaerdan nar, nawr jawrgar oe taef-a. Nawr nuima nuimuiq ma laq? Nawr nuima nuimuiq nar nuimuiq tsawrhaq nawr jawrgar lar taef-a. Nawr nuipaer, nuima paer coer-eu tsawrhaq le laq? Nawq dawqpae jawr-eu tsawrhaq, nuima paer coer-eu tsawrhaq taef jawr byan taq gar yamawr taef-a. Nawr jabu jadoer-eu tsawrhaq le laq? Jabu jadoer-eu tsawrhaq nawq-eu dawqpae sanrlar mae de. Nar, nawq dawqpae jawr-eu tsawrhaq jabu jadoer-eu tsawrhaq mae laq? Nawr jir tiq ghaq nga dov nar. Teumirnae, yanr de, aqjox ghae tsawrhaq pyeuf nar, khoerlof ghae tsawrhaq gheu-anr laf เป็นแม่เหล็ก arlawq. Hae, Aqgaqbar laer kur-eu tiq ghaq, Aqgaqbar laer aernar nyaefbanr laer aermawf nga. Arlawq nar teu-aq, khoerjeq yaerdan tiq ghaq Miqyaer gharduq nar ghaqkhaer Pawrluv naeq-aer khawf gar mr haw mae. Nar oekeuv-awr nae Pawrluv jofpaf paf luf gar, Pawrluv nawq jofpaf yurlaf sher laer gheu-anr nae, nar aqyawf aqkuir aqlaf kaf cuf-awr nae, Miqyaer heulof-aer nya le. Jofpaf heughaq-euq yawsanr lawnmr-aq, Yeqlursaqlaeq-anr irkeuv ngae heulof-aer yabi paf nga laer Miqyaer heulof-aer aer nya laer. Nar Aqgaqbar heughaq Miqyaer-euq dawq ngaeqdan ngae lawr, aqyawf nae khar ngaeqdan-euq lof-aer pyeuflar. Arlawr, maeq-eu shuf-eu jeq keuvle mae laer aer-eu lof-aer maeq-eu shuf-eu jeq keuvle. Teumirnae Aqgaqbar heughaq nae aer-eu gar yagaq ngae aqjeq laer, dawq khoerdeuq-anr yagaq ngae, ngamaf-euq khoergar jawr-eu deuq lawr, Pawrluv-anr Yeqlursaqlaeq-anr taqpar le le laer shar duidui-euq mae laer aer-eu dawq-aq, Pawrluv-or, Yeqlursaqlaeq-anr taq ir, Yeqlursaqlaeq-anr taq ir laer, Yeqlursaqlaeq-anr taq ir laer aernar, Yeqlursaqlaeq-anr taq ir laer, taq ir laer, taq ir aernar, taq ir laer, taq ir, taq ir, taq ir laer aernar laer shar duidui-eu nga. Arlawr, khoerjeq nawr tiqgar pawle ngae tiqjawr, khoergar shaqzanq yadaq-eu jeq nga laer aernar, aqjox janr le, le le siq laq? Maqpar le-eu, nuima khaqduq ni ghae-eu hawr-eu, maqganr maqyanr-aer ghae-eu teu aqjox beugar laq? Irnov hawma, ngar narhaq nya. Ghaqkhaer Pawrluv aqjox ghae tsawrhaq nga laer gawr lavtsoeq lar gar par gui tawf ghae ma de. Khoerngae Pawrluv aer-eu, Aqjeq mirnae nawmaf teunav nav-aer ngoerngoer-aer ngaq-euq nuima tsawqpav-ir paq-aer janrnaeq laf-eu le. Ngar Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-euq gharduq aqcawq nae bipaf-eu taef-aer maqngeur-eu, Yeqlursaqlaeq-anr yashir-eu lawr khawf laeqhmq dan taq-euq ma. Ngamaf aqyawf-anr maqja pyawr nya-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer pyeufluf-ur laer aer-awr ciqcurni jawr-euq ma. Khoergar ghawqmya nan jawrkeuv laf-awr nae laf-euq nar, ngamaf myawq lavluiv-awr Yeqlursaqlaeq-anr le-euq ma. Gaersaqlir-anr jawr-eu zaqlanr tiqpav na deuq, Gurbaqlur irjawvlanr jawr-eu Maqnaqsoq khawf sheuq-awr, ngamaf naeq-aer lar-euq mae. Maqnaqsoq-aq, zaqlanr geuf-eu myanrlar-euq mae. Ngamaf aqyawf-euq nymr-anr yafler-euq ma. Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv mirtsaq naqli baqmaf Maqnaqsoq laer aernar, Maqnarseq laer aernar ngaer-eu laer aermawf-a de. Aerkhawf Maqnaqsoq laer aernar noeqtaq-eu laer aermawf-a. Noeqmawr-eu noeqkeuv-eu laer. Nar Maqnaqsoq teughaq nuimuiq muiq-awr nuijir jir-awr daqyan zawr ha nya-eu tiq ghaq aqpyeuf nga arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv maf-euq baqmaf heugar aqbi yaf nga arlawq. Aqgaqbar khoerghaq nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu arlawq. Nya laer aerma, nawq-anr nyaef-awr nae yabi pafcuf paflan nga de laer aernaeq nya laer heugar jawr deuq-a, Pawrluv taq ir, taq ir ler, taq ir laer, taq ir aernar laer shar duidui ngae tiqjawr aqyawf maqngoer ngoer shar nga. Nar ghaqkhaer Pawrluv aqjeq laer laq, ngaq-anr nyaef-eu-anr nae paf-eu taef-aer maqngeur-eu shirgar keuvni khawf, ngar ngaq-euq daefzir lawrnaeq-eu laer laeqhmq dan taq-euq ma laer aer-eu mae. Nar teumirnae aqyawfmaf ja pyawr taq ir, taq ir ler, taq ir laer, taq ir aernar laer khawf, ghaqkhaer Pawrluv jan mae laq? De khoerjeq uqshoe ngar narhaq taq ma lawr. Maqganr maqyanr-aer ghae-eu tsawrhaq hawr-eu nuima khaqduq ni ghae-eu tsawrhaq aqjox beugar la? Ngar narhaq nya. Pawrluv teu maqganr maqyanr-aer ghae laf laq? Maqngeur nar nuima khaqduq ni ghae laf laq? Ardanq bae-eu jeq-aq maqganr maqyanr-aer aernar, heugar maeqhu paw yawshaq jeq jav de, lavtsoeq lar-eu jeq jav de, maqmuiq-eu jeq jav de laer siqnya siqnya-aer danqghae-eu. Haer, Pawrluv tov maqngeur nya laf-awr nae aerlawr khawf, nuima khaqduq ni ghae-eu nar aqjeq-a aernar, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae maqngeur, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi khawq-ir gar dawqpae taq-awr nae, yashaq khawf, yadaq khawf, yamawr khawf maqguv, binyaef-awr bipaf-eu taef-aer maqngeur-eu saeflar gar khawf maqguv ngar ir ma laer aer-eu teu-aq, ghaqkhaer Pawrluv-aq, ceuqleuq-ir, maqganr maqyanr ghae-eu tsawrhaq maqngeur-a, nuima khaqduq ni ghae-eu tsawrhaq mae. Maqganr maqyanr ghae-eu khoer-aq, yawqha-euq nuikhanr geuf-awr, yawqha-euq nuinoeq geuf-awr, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr, yawqha-euq nuinoeq khar geuf mawf-eu jeq geuf-eu gar kur ma nae. Aerkhawf nuima khaqduq ni ghae-eu teu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni nar, daefzir lawrnaeq peu-eu aerzaqtav lof-aer, ngar yashir nar shir taef-a, Sanqpaq jawrgar urler-awr nae aernaeq ler ma laer aer-eu lof-aer, Aqmeq. Ngar, aer sher. Nawr lawnmr-aq maqganr maqyan-aer maqghae ya. Aerkhawf nawq armar paw jawr ghaq jov law maqsiq-aer, armar ghaq aernaeq maqganr maqyan-aer taqghae. Aerkhawf nuima khaqduq ni ghae-awq. Siqlar ngae aqkhoer armar ghaq taef-aer maqngeur, arcar ghaq jir lawr ngaq, maqganr maqyan-aer taqghae. Ghaqkhaer Pawrluv lof-aer nuima khaqduq ni ghae-awq. Aqmeq. De haeq teumirnae ghaqkhaer Pawrluv haeq heugar uqshoe-aq, aqkhoerjeq Gaersaqlir heugar jawr-eu khoer, arlawq Pirlirpuv nymr laer aer khoer, Pirlirpuv nymr maqngeur de, aqsurghaq nymr ma laer, Maqnaqsoq nymr de, Maqnaqsoq nymr-anr nae zaqlanr tiq ghaq pyeuf nga, arhuba nae aer janlar taq-euq teumirnae, de, haeqgar nae dzawgeuf-eu aqjeq nga. Tiq nyiq smr, mirtsaq naqli-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu khawf, khaeq-awr khav-eu hawr-eu shaqzanq yamawr-eu mae. ผู้รับใช้ แม้รับใช้พระเจ้า ก็ต้องพบกับการข่มเหงและความยากลำบาก Lormav deuvma 8 deuvzaq 18 aer-eu, ngar heulof-aer sharnoeq-eu ma. Heuzir-anr yadaq-eu shaqzanq-aq, aqkar aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu yawshaef khanqsaer-anr tiqpawf-iq sheuqcaev nya maqnyi-a. Heughaq jeq laer kur-a laer, aqgaqbar, aqgaqbar, yaerdan aqgaqbar, nyaefbanr, yaerdan nyaefbanr, arlawq. Pawrluv, nawq-euq jofpaf yurlaf sher, joftsiq nga arlawq, jofpaf maqngeur joftsiq yurlaf sher laer-awr nae, aqyawf aqkuir aqlaf-anr kaf cuf-awr nae, hae, yawtsiq heu yawsanr aqsurghaq taq-anr, tsawrhaq maqsiq nya nga jeq uqshoe-awr, gheudov nae bifnaeq ngae keuv arlawq. Pawrluv-eu mae lawr. Tov nar, yawpaf heu yawsanr ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr yabi nyaef-awr, heulof yabi kaqcuf kaqlan nga, yabi paf nga. Nar, heugar jawr-eu deuq aqjeq laer aer-a laer, Pawrluv-or, Yeqlursaqlaeq meuq-anr taq-ir, taq-ir ler, taq-ir laer aernar, arlawq, nar Pawrluv narhaq maeq laf? Aqyawf maqganr maqyanr ghae-aq taq, aqjeq-a nga, nuima khaqduq ni, ngar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrni gharduq binyaef-awr bipaf-eu taef-aer maqngeur, shirgar keuvni ngaq zir lawrnaeq. Yeqsur-euq gharduq-aq, uqyaer yadae nanrtsar yalawf aqgan nae yabi cawv tsawv shaqzanq yadaq law hawrkhawf, daqmanr tsanr mae aer sher. Daqmanr tsanr mae laer nar-aq, daqmanr tsanr mae laq? Yeqsur-euq gharduq daqmanr tsanr mae laq? Daq ma laq-awr nae, tsaqtsaq ni daq nya-awq de. Haeq nar daq nya nar Miqyaer zmq naeq laf-awr Miqyaer-euq guiqlanq yamawr mae arlawq. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aer-eu, yashaq yadaq-eu heu-aq, aqkar mrpoeq lafsawq zagar, Miqyaer-euq lafsawq zagar ciqcaev nya maqnyi-a jeq arlawq. Haeq iqnan heugar tiqnan daq-eu khoer, mqmaq maqbyav zarzir poeq-eu gmq-eu zif-eu jeq mrpoeq lafsawq za-eu mirnae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 21 deuvzaq 13 aer-eu, khoerngae Pawrluv aer-eu, aqjeq mirnae nawmaf teunav nav-aer ngoerngoer-aer ngaq-euq nuima tsawqpav ir paq-aer janrnaeq laf-eu le. Ngar Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-euq gharduq aqcawq nae bipaf-eu taef-aer maqngeur-eu, Yeqlursaqlaeq-anr yashir-eu lawr khawf laeqhmq dan taq-euq ma. Haleluya! Teumirnae, nawr jir shaqzanq yadaq mae de. Yawqghaq navluf shaqzanq yadaq mae, kharbaev yamawr mae. Khoerjeq yuf yoer ngeur lar-eu, nymr gawq gawq lar-eu, maqnuir coer ni yanuir-eu, maqyawf coer ni yayawf-eu, maqbaf coer ni yabaf-eu, maqjawr coer mir-a le, maqir coer mir-a le, maqcoer mir-a le, maqcoer mir-a le, maqcoer mir-a le, maqcuf cuf cuf coer lar mir-a le. Noeqlar-eu lar, caevbyov paq-aer, caevdov paq-aer, byaer paq-aer, noeqlar-eu jav mae. Aerlawr, ghaqkhaer Pawrluv-anr dzawgeuf-awr nae tsaqtsaq ni daq nya. 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 6 nae 7 keuvni aer-eu, nymq-mr tiqkhaeq larkhaeq nawmaf tsermr haw-eu ghawqmya jeq-anr yadaq-eu khawf, heu-euq lafkhoer laqkhaq caer duidui-awq. Teumirnae, ngar aer sher, uqduq nar khawf laqkhaq caer ma. Ngar khoerjeq saqlaq yasaq-eu saqlaq ma-anr noeqmawr nya. Aqyawf dartsuif heu nar-eu ghawqmya kheuf siq mae. Aerkhawf aqyawf hawngae narlof maqdur-a laer, aqcawq lawr nar jawrdur sheuq-eu mir-a laer mrtuf taq-awr nae, khoerjeq nyiq dzanr ngaq baef mar khavkhav ler-euq khoerlof lawr nae mrtuf taq-awr nae can-awr lawr laer, arlawq laer laer can beu nar maqngeur-a. Saqlaqma taq, saqlaqma-or nar nya siq lawr, nar mya saqlaq laer aer-a le. Nar heugar taef noeqmawr nya nga. Aqdui-euq daefzir shaqzanq-euq yamawr lawr khawf ni-eu haeq heugar dartsuif nar-eu taef khawf ghaq mae. Nawq-euq myavpyawq nawq-eu nuima taqpar nar lawq lawr. Aqmeq. De, nawr yashaq yadaq-eu khoer taef khawf ghaq mae. Nawq-eu daefzir-anr lafkhoer nae naef saqdaq nae laqkhaq caer jeq taqbi khoeqgeuf. Aqmeq. De, teumirnae laqkhaq caer ma aer sher. Nuima nar khawf laqkhaq caer ma. Uqduq nar khawf laqkhaq caer ma. Aqcawq jabu jadoer khawf laqkhaq caer ma. Shaqzanq keuvle ngae laqkhaq caer nya nar, laqkhaq maqcaer-eu maqpar baw mae. Aqmeq. Teumirnae ngar aernaeq nya, nawr laqkhaq caer mawf mya laq? Laqkhaq caer mawf nar aqjeq keuvle khawf laqkhaq caer nar laqkhaq caer nya mae. Aqmeq. Teumirnae gar ghaqkhaer Beqtuvluv aer-eu aqjeq keuvle teurle khawf laqkhaq caer duidui-awq. Miqdzaq nae tser mr haw-euq khawf, cawv-ir nya-eu shuir navmaqtser poeq-eu nawmaf-euq jan-eu jeq yawmar ngar laer Yeqsur Kali-anr byacaevni yamawr ngae nan, nawmaf-anr jaceuq naeqlaf-awr yawshaef khanqsaer bifnaeq laf-eu uqtaf, taqhuiq taqmanr naeqlaf taef-a. Hae aqduimaf shaqzanq-anr heugar daq nya nar, maqmuiq-eu jeq, shaq-eu jeq, khavbaev kan-eu jeq keuvle teurle ngae laqkhaq caer nya nar, Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr ngae aqjeq aqjeq laer aqdui-anr jaceuq naeqlaf. Or, nan lafma diq naeq, lafma diq naeq jeq. Nawr laqkhaq maqcaer nya, nawr laqkhaq caer nya paq-aer maqghae gar khawf laqkhaq caer-eu mirnae yawmuiq mae. Bur-or, le-or, le-or, bur-or. Miqyaer Yeqsur aqdui aernaeq laf mae. Jaceuq naeqlaf taef maqngeur, yawshaef khanqsaer bifnaeq laf-eu mae. Or, yawshaef khanqsaer bifnaeq laf-eu mae aernar, maqsiq aqguir gheudm naeqlaf-eu dur-a lawr, aqguir nyaef-awr nae lawr, gar gheudm naeqlaf-awr nae aer ma. Shaqzanq daq nya-eu aqguir larkhawf kur maqsiq lawr lawr. Yawshaef khoer khanqsaer khoer, yawshaef khanqsaer bifnaeq laf-awr, hae, ngaqbur heughaq khoerngae nan aqcawq ni bidaeq-eu khawf maqdaeq khof ni-euq nuima zifdan ni jawr nya. Hae, ngaqli heughaq aqma bawqba marma-anr paw bi taef khawf ni arcar paw ciqdaq-a. Arlawq, khoerjeq lawr, jaceuq-eu taqhuiq taqmanr naeq-eu. Teumirnae iqnan yashaq yadaq-eu teu-aq, yawshaef khanqsaer par geuf-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae Pawrluv Yeqlursaqlaeq-anr binyaef gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, mirtsaq naqli-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu khawf, khaeq-awr khav-eu hawr-eu shaqzanq-anr yamawr-eu mae. Teumirnae yawmuiq jeq mr-eu khawf, yawmuiq-aer daef khawf, yawdoer jeq yamawr mae laq? Yamawr mae. Taqzanq ler. Aqdir muiq gar aer nga laq laer tser mr haw-eu jeq pyeuf-a. Nar tser mr haw-eu khoer aqdir muiq nar, daq coer taef-a, or coer taef-a. Aqmeq. Nar maqngeur nar maqdaq ma, or coer nar heugar or ngar, ngaq-anr aernaeq laf tiqpov yaerbof dzawzaq aqda-or ngar heugar khoer pmr mrler ma laer. Nar, yashaq nar lawr daq taef-a, cawq aer doer lar nar daq taef-a, daq taef-a, daq taef-a laer. Aqmyanr maqler nae ghofler nae jawr ma-or, aqda maqngeur nga maqngeur, Miqyaer ngaq-anr gar kurlef maqngeur. Aqjeq nga ler-or, gar jawr-eu tsawrhaq jov-aer ngaq jabu jadoer nya gar nae, circuiv nae ghofle taq-anr nae caevbyov laer ghae-eu. Haer nawr aqdir daq coer or coer nga laq laer tser mr haw nya maqngeur nga maqngeur. Ok. Pawrluv Yeqlursaqlaeq-anr binyaef gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, yawqghaq navluf gharduq yawqjeq navluf pyeuf ngae, laqkhaq caer-eu tsawrhaq jawr-eu lof-aer noeqdoer-eu tsawrhaq jawr-eu mae. มีทั้งคนที่ชื่นชอบและคนที่ชิงชัง เมื่อผู้รับใช้เป็นทุกอย่างเพื่อทุกคน De khoerjeq lawr. De khoerjeq aqdui miqsawr yozaq miqzaq khaqdzerzaq maqngeur nar, tirghaq-euq yawsanr maqpyeuf de. Cawqcawq-eu maqaer, aqjeq maqaer de khoerjeq. Teumirnae เราไม่ได้เป็นเจ้าของใคร Teumirnae aqdui yawmuiq jeq-anr yawmuiq, yawdoer jeq-anr yawdoer laer ya aer nya-anr, de khoerjeq aqdui zaqhuiq zaqnyir maqya tser-a de. Tiqghaq navnav khoerghaq-anr aqjeq ghae-eu maqtaedov le laer aer lar. Khoerghaq-anr taedov lawnmr-aq nawq-anr ya taedov ma laer aernaeq-eu nga. Arlawq, khoerghaq-anr ghawqshaq gaq lof-aer nawq-anr khawf ghawqshaq gaq ma laer, nawq-anr ghawqshaq gaq lof khoerghaq-anr khawf gaq naeq ma laer. Teumirnae khoerjeq lawr aqdui heughaq-anr khawf lavtsaq par ghae, khoerghaq-anr khawf lavtsaq par. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 11 nae 12 aer-eu, ngar baqdanae aqcawq yaeqbawq-aer aerlar khaeqlar khavlar jaqmyawf myawf-eu lafkhoer, nawmaf-anr ghawqmya jeq aer doerlar ngae, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. Laqkhaq caer-awr lurgha caer gha-awq. Aqjeq mirnae aernar, mq-eu khoertav nawmaf-euq mrpoeq lafsawq ghawqmyani jav-eu mae. Nawmaf-euq maeqhu daef yaf-euq yaerdan deuq-anr khawf, aqcawq aqyawfmaf-anr khoerlof-aer khaeqnaeq khavnaeq-euq mae. Arlawq, de khoerjeq aqdui Miqyaer gar mr ngae, de yawjeq maqjeq aqkaq Kalizaq heu, aqkaq khawf pyeuf ma, Kalizaq khawf pyeuf ma. Arlawq, hae Kalizaq pyeuf ngae ma laer aer ngae, aqkaqzaq-anr maqgaq-eu maqngeur. Aqkaqzaq pyeuf ma laer aer ngae, Kalizaq-anr maqdaef tsaq-eu maqngeur. Nar haeq heugar arlawq, aqkaqzaq mar yawf-eu palav-eu zanr tawq-ir le laer aer-eu duq jir paw jawr-a arlawq. Nar Kalizaq zanr teu-aq palav-euq zanr mae laq? Hae, ทวีปเอเชีย teu, Irsaqleqlav mirkhanq lawr Yeqlursaqlaeq meuq teu arlawq de. Hae teumirnae, aqdui tiqjeq pyeuf gar, aqkaqzaq pyeuf gar khawf nae aer doerlar-eu tsawrhaq jawr, Kalizaq pyeuf gar khawf aer doerlar-eu tsawrhaq jawr mae laq? Aer doerlar-eu iqbax taqlar-eu khoerjeq heujeq aerlar ngae, daqnya-awq. Tiqjeq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu jeq aer nga, guiqlanq huiq-eu mae laer aertaq. Teumirnae aqjeq laqkhaq caer duidui-awq laer par aertaq mae arlawq. Guiqlanq huiq-eu mae. Tiqpov par aer ma gar ardanqbae gar arlawq. Ngar baqdanae aqcawq yaeqbawq aerlar khaeqlar khavlar jaqmyawf myawf-eu lafkhoer nawmaf-anr ghawqmya jeq aer doerlar ngae, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. Teumirnae aqdui yadaq mae de, tsaqtsaq ni yadaq mae laer aer sher. Shaqzanq daq ngae, laqkhaq caer caer daq ma. Naef sanqpaq nae laqkhaq caer jeq maqbi khoeqgeuf. Aqmeq. Nawq-anr aer doerlar-eu tsawrhaq jawr mae laq? Hae, nawr laqkhaq caer jeq povmawr-eu mir-a. Nawq-anr ja bu ja doer-eu tsawrhaq jawr mae laq? Noeqdoer-eu tsawrhaq jawr mae laq? Aqdui taef-aer yadaq maqngeur. Sanqpaq Yeqsur aqdui lof-aer doer mae laq? Aqyawf-aq muiq-eu byan-a. Aerlaw hawrkhawf shaqzanq yadaq nga. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur yadaq mar-iq aqduimaf mar ngar dzaeq maqya daq-aer maqya ghae-a. Sanqpaq Yeqsur tiqjeq yawlaeq maqanr garkhawf yawdoer yadaq-eu, aqduimaf yawdoer anr le siq, iqbax anr le siq. Teumirnae aqdui Yeqsur yadaq-eu lof-aer aqyawf-anr dzawgeuf-awr nae daqnya lar kar-eu arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni laer aertaq, ghaqkhaer Pawrluv arlawq, ngar tiq ghaq-euq zaqkhav maqngeur-eu khawf, tsawrhaq ghawqmya ghaq Kalizaq bipyeuf larni, tsawrhaq dawqtawvluf-eu kuirlaf zaqkhav geufluf-eu ma. Yurdav tsawrhaq Kalizaq bipyeuf larni, ngar zanrdawq-euq uqmov maqjawr-eu khawf, zanrdawq-euq uqmov jawr-eu tsawrhaq Kalizaq pyeuf larni, ngar aqyawfmaf-euq gharduq zanrdawq-euq uqmov jawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Ghaqkhaer Pawrluv de, aqyawf aqcawq-euq tsawrhaq-anr maeq-ir ngae, Yurdav tsawrhaq aer doer-a. Aqcawq tsawrhaq-anr ir nga, aqcawq tsawrhaq lof-aer daef nga. Nar, Yurdav tsawrhaq lof-aer par janr ma laer, Yurdav tsawrhaq jawrgar par ghoflar nar haiq gar, arlawq, aqcawq tsawrhaq Kalizaq pyeuflar-euq deuq lawr. Or, khavbaev yawkanr nya, Yurdav tsawrhaq lof maqjanr pyeuf nya nya laer. Nar, aqyawf aer-eu, ngar aqcawq tsawrhaq naeq-aer cawqcawq-ir-eu khoer-aq, aqyawfmaf Kalizaq bipyeuf larni, Yurdav tsawrhaq naeq-aer cawqcawq-eu khawfni Kalizaq bipyeuf larni cawq-eu le laer. Teumirnae, aerma aqdui tiq ghaq naeq-aer cawq nar, tiq ghaq naeq-aer ghoer nar, tiq ghaq paq maqghoer ni pyeuf-ir khoergar yamawr-a arlawq. Aerkhawf aqdui ghaq lawr heulof maqya ghae nga arlawq. Aqdui cawqcawq-eu teu Sanqpaq Yeqsur bisiq nya larni, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cawq bi cawq ni laer noeqtmq-awr nae ya cawq nga arlawq. Teumirnae gar dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer tiq nyiq smr, yawqghaq navluf gharduq yawqjeq navluf pyeuf ngae, laqkhaq caer-eu hawr-eu noeqdoer-eu tsawrhaq jawr-eu mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 21 deuvzaq 17 nae gui-eu ma. Khoernar, ngamaf Yeqlursaqlaeq-anr lekeuv ngae, aqyuif aqnyir deuq ngamaf-anr laqkhaq caertavni hageuf naeqlaf-euq mae. Nishawq ngae nan Pawrluv ngamaf tiqkawv lof-aer Yaqkov-anr dzoerler-euq ma. Aqyuif aqtsu yawqghaq navluf khawf khoergar jawrluf-eu mae. De Pawrluv baqmaf nar ngamaf laer aer heughaq aqsurghaq tsaq. Lurkaf nga, Lurkaf nae boftaq-euq mirnae lawr, Lurkaf jir heu khoer baqmaf lafkhoer anr-eu, nymq-mr Gaersaqlir-anr nae Yeqlursaqlaeq-anr lekeuv nga. Yeqlursaqlaeq-anr lekeuv ngae tiqjawr khoergar jawr-eu Kalizaq deuq aqyuif aqnyir deuq yawmuiq paq-aer laqkhaq caertavni hageuf lar-awr nae, nar, tiqmir yaf-awr nae nishawq ngae nar-aq, Pawrluv arlawq, Yeqlursaqlaeq meuq-eu Kalizaq armur aqyuif ghaq geuf taq-euq Yaqkov de. Heu-aq Yaqkov heughaq Yeqsur-euq aqnyir nga. Heughaq Yeqsur-euq aqnyir-aq, nar dzoer-awr nae, khoergar-euq aqyuif aqtsu deuq lawr, khavma deuq nae-aer, dzoeqmawq deuq nae-aer, ya dzoer nga arlawq. Deuvzaq 19 nae gui-aer ma. Pawrluv aqyawfmaf-anr dawqcawq puq-awr, Miqyaer aqyawf-euq guiqlanq-eu gar ghoe-awr, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq aqjox-aer mr-euq garkawv tiqjeq sar-aer tiqjeq dzawrnaeq-euq mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv arlawq, aqyawf nae-euq mirtsaq naqli gar mr-eu smq dov tiqdov heu lawr, khoerba Gaqlaqner mirtsaq Asia taef-aer maqngeur, Europe gaqlaqpyur mircoer urler urler maeqler-euq garkawv khoer tiqjeq sar-aer tiqjeq aernar, duq yawr ni-eu, shawqseuv ni-eu, janaeq-eu mae laer. Teumirnae-euq aqdui tiqjeq gar mr-ir nar ghoflar-awr nae dawqdzawr mr-eu teu-aq, haeq gar ghaqkhaer Pawrluv-anr khawf dzawgeuf par ghae jeq pyeuf nga arlawq. Deuvzaq 20, aqyawfmaf yagaq ngae, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf Pawrluv-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Maernmr-or, Yurdav tsawrhaq-euq lafkhoer Kali-anr janlar-euq armyav tanr ghaq jawr-eu la laer nawr mawrluf-eu ma, nawr mawrluf-eu mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf zanrdawq-anr nuima keuv duidui-eu mae. Aerkhawf, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq ghanrcae jawr-eu Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf-anr Morseq-anr byaerdzae-awr, yawqha-euq zaqdeuq-anr bawkhov maeqdzaq maqya yaeqnaeq-eu uqtaf, zanrsanrkhof jav-eu lof-aer maqya cantae-a laer nawr maeqluf-eu mae laer aqyawfmaf yagaq-euq mae. Tov-aer mar-iq aqjox-aer janr-eu paq nga. Aqjeq mirnae aernar, nawr lar-euq garkawv aqyawfmaf yasiq-awr, aqyawfmaf yadzoer-eu yawduq baw-eu mae. Hae, khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nae gar mr-eu garkawv janaeq ngae, heugar jawr-eu aqyuif aqtsu deuq aernaeq nga. Or, maernmr Pawrluv-or, nawr siqnya ma laq? Khoerjeq Yurdav tsawrhaq khawfni-euq Kali-anr janlar-eu ghawqmya tanr ghaq janr-eu, heudeuq aqyawfmaf nawq-anr iqbax taqluf nya. Nawr-aq, aqjeq zanrdawq khofdawq-anr byaer-eu bawkhov maeqdzaq taqyaeq, kharngeur-eu jeq heulof-aer nawq-anr heulof sharnoeq luf-eu nya. Teumirnae aqjox janr paq nga laer dzawrnaeq-eu jeq-aer bawqdzaq-eu jeq-aer khawf pyeuf-eu mae. Arlawq, deuvzaq 23 nae gui-aer ma. Khoermirnae, ngamaf nae nawq-anr aernaeq-eu lof-aer janr-awq. Ngamaf jawr-eu gar kamq taq-euq oeq ghaq jawr-eu mae. Aqyawfmaf sheuq-awr, aqyawfmaf naeq-aer mawrdo shawr-eu zanr janrler-awq. Khoeruqtaf, aqyawfmaf-euq gharduq pyur bif-awr, uqjaev bijaev dzae-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawq-euq garkawv yagaq-eu lof-aer maqngeur-eu uqtaf, nawr khawf zanrdawq-anr yawmuiq-aer daefcaw-awr cantae luf-eu law hawr nga laer, yawqghaq navluf-anr siqler taef-a. Kali-anr janlar-euq aqcawq tsawrjeuq tsawrca deuq-euq gharduq-aq, aqdui bawqdzaq tsaev-euq lof-aer, sanqbof heulof-aer bofanr ghae-euq ma. Tanqpanq aqma mawrkawr-anr lawrnaeq-eu jeq, shiq hawr-eu pafsaef-eu jeq, jeqzaq taqdzaq. Banq-awr khaqmiq sheu taqbi jav. Nawmaf heudeuq lan-eu tsaq mae. Khoermirnae, nishawq ngae nan Pawrluv tsawrhaq khoer oeq ghaq sheuq-awr, aqyawfmaf naeq-aer mawrdo shawr-eu zanr janrler-euq mae. Khoerngae, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer urler-awr, aqyawfmaf mawrdo shawr-eu zanr janr jir-eu arnan hawr-eu yawqha aqgeu ngae yamq-anr lawrnaeq-eu le laer aernaeq ler-euq mae. Teumirnae, aqcawq Pawrluv-anr nyaef banq mawf nga. Pawrluv teu-aq, zanrdawq khofdawq-anr leur-awr, Morseq-anr aerdawq maqgeuf-eu, arlawq, khoerjeq uqduq tanqnymr-anr khawf yaeqbawq saerlu ghae, aernar, bawkhov maeqdzaq taqyaef laer kharngeur-eu jeq iqbax taq gar ghaqkhaer Pawrluv yadaq-euq mae arlawq. Teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu jeq arlawq, ghaqkhaer Pawrluv Yeqlursaqlaeq-anr kar nar binyaef mae de. Ghaqkhaer Pawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr binyaef gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, yawqghaq navluf gharduq yawqjeq navluf pyeuf ngae, laqkhaq caer-eu hawr-eu noeqdoer-eu tsawrhaq jawr-eu mae. มีทั้งคนที่ชื่นชอบและคนที่ชิงชัง เมื่อผู้รับใช้เป็นทุกอย่างเพื่อทุกคน De, ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq dawq aqcawq tsawrjeuq-anr maeq gar nuikhanr maqshir-eu ghawqmyani jawr nae, yawbanq nyaef mawf-eu arlawq yawlaeq pov-eu tsawrhaq jawr-eu mirnae, heugar nae-euq dzawgeuf-eu jeq arlawq. Ghaqkhaer deuvma 21 deuvzaq 20 nae 21-anr gui ma. Aqyawfmaf yagaq ngae, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf Pawrluv-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Maernmr-or, Yurdav tsawrhaq-euq lafkhoer Kali-anr janlar-euq armyav tanr ghaq jawr-eu la laer nawr mawrluf-eu mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf zanrdawq-anr nuima keuv duidui-eu mae. Aerkhawf, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq ghanrcae jawr-eu Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf-anr Morseq-anr byaerdzae-awr, yawqha-euq zaqdeuq-anr bawkhov maeqdzaq maqya yaeqnaeq-eu uqtaf, zanrsanrkhof jav-eu lof-aer maqya cantae-ar laer nawr maeqluf-eu mae laer aqyawfmaf yagaq-euq mae. Haeq ghaqkhaer Pawrluv-aq, aqcawq tsawrhaq-anr guiqlanq dawqmaeq-ir gar aqsurghaq ngaq nuikhanr maqshir-eu. Yurdav Kalizaq de, Yurdav zanr tawqluf deuq maqngeur. Yurdav zanr tawqluf deuq-anr taqtaq siq. Kalizaq pyeuflar-euq Yurdav tsawrhaq deuq aqyawfmaf arlawq, ธรรมบัญญัตินิยม arlawq, zanrdawq khofdawq-anr taef nyaeftaeq taq-awr nae, zanrdawq khofdawq teu baqdanae kakhof-eu jeq zale laer maeq-eu lof-aer, aerkhawf ghaqkhaer Pawrluv-aq, zanrsanrkhof mrbyan gar maq lavtsoeq-a de. Haeq aqyawf zanrsanrkhof khawf mrbyan ler-euq beu. Aerkhawf aqyawf aermawf-aq, zanrsanrkhof mrbyan nae kakhof-eu jeq maqza. Zanrsanrkhof mrbyan-eu uqtaf, teugar maqngeur kakhof-eu jeq za nae Sanqpaq Yeqsur-anr yaghoe-a. Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae taq-awr kakhof-eu jeq za ghaq nar, zanrsanrkhof teu janr-eu maqjanr-eu teu-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu maqngeur-a. Aerkhawf ni aqyawfmaf aqyawf-anr iqbax taq-eu tiv, Morseq-anr byaerdzae nga jeq. Nyiq, bawkhov maeqdzaq taqyaeq laer maeq nga jeq. Smr, zanrsanrkhof-anr arlawq maqya cantae-ar laer maeq nga jeq. Nar, jawrduq jawrzar khawf yawzeu maqbaw-ar laer kharngeur jeq. De khoerjeq haeq ghaqkhaer Pawrluv nuima khaqduq ni Miqyaer-eu gar mr ngae arlawq, aqyawf Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer-anr janlarni aqyawfmaf-anr arlawq guiqlanq dawqmaeq-eu laer laejae ngae lavtsoeq-eu deuq jawr-eu mae. De ngar khawf ni-euq Miqyaer gar mr laer laejae gar heumyav jeq lavtsoeq-eu gar yamawr mae. Arlawq khoerjeq yawjeq meujeq aqdui paeqzaq yawshawr saflar-anr ardzaeq-aer keuv nga jeq, yawshawr saflar-anr ghoe nga jeq. Sanqpaq Yeqsur-euq zir-aq, Paqliqsaer lavtsoeq-eu lof-aer, iqnan Paqliqsaer yawshuif-aq, haeq heu mae, yawshawr saflar garkawv teunav nav-anr maqhageuf mawf-eu. Arlawq, nyiq jeq tiqjeq-aq, arlawq, khanqgmr aqkaq sanqbof heu, arlawq, aqjeq ghae taeq-eu jer, jav ngae keuv-eu jer, khoer-aq aqkaq-eu le laer kharngeur jeq lavtsoeq. Aerkhawf, yawshawr saflar garkawv khawf Miqyaer-euq dawqmaeq-eu mirnae, haeq khanqgmr aqkaq sanqbof heu khawf ni-eu maqjan-eu tsawrhaq bi janlarni smq meuq gharduq. Aqmeq. Nar khoertaef-aer maqngeur, arlawq, aqdui paeq-aq, smr yawq Kalizaq mur, yawqhar yawqha maeq, yawqhar yawqha uvlanr, yawqhar yawqha cu Kalizaq mur bae le laer ngae, or, baesaef bae nya, baesaef-eu bae-eu maqpyeuf ler nya laer. Aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae pyeufler luf mae. Aqmeq. De nar, nuideuq khawf dzawgeuf larluf mae. Khoertaef-aer maqngeur, arlawq khoerjeq, arlawq Kalizaq geuf-ir nae, khoerjeq aqkaq-eu zanrsanrkhof lavcawv lar nga jeq, aqkaq-eu daefjeq daefkawv lavcawv lar nga jeq, มาทำลายวัฒนธรรม laer arlawq, or iqbax taqtaq-aer aer duidui khawf jawr mae. Aerkhawf Miqyaer ghawqshaq gaq mae. Aqmeq. Nar maqngeur, lavcawv maqngeur, lavbyan-eu le, mrbyan-eu le. Aqmeq. Arlawq lavmuiq-eu le, lavshawr-eu le. Arlawq teumirnae haeq ghaqkhaer Pawrluv khawf ni-eu aqyawf aqyawf Yurdav-euq zanr lavbyov-eu laer maqngeur-a, lavbyan-eu laer, mrbyan-eu laer aqyawf mr-euq mae arlawq. Khoerjeq zanrdawq khofdawq teu yawmuiq mae. Aerkhawf kakhof-eu jeq zani-aq, tsawrhaqzaq mrmyan nya, Yeqsur-anr yaghoe mae laer maeqnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 21-anr nae 22-anr keuvni, zanrdawq maqjav-eu tsawrhaq Kalizaq bipyeuf larni, ngar aqyawfmaf-euq gharduq zanrdawq maqjav-eu tsawrhaq lof-aer pyeuf-eu ma. Ngar zanrdawq maqjav-eu maqngeur. Ngar Kali-euq zanr-euq uqmov daefluf ma. Ghaq baq-eu tsawrhaq Kalizaq bipyeuf larni, ghaq baq-eu tsawrhaq lof-aer pyeuf-eu ma. Aqjox-aer khawf, tsawrhaq tiqpav na deuq kakhof-eu jeq biza ni, ngar yawqghaq navluf-eu gharduq yawqjeq navluf pyeufluf ma. Yawqghaq navluf gharduq yawqjeq navluf pyeufluf ma aer-aq, yawjeq maqjeq jirbaq dawr deuq naeq-aer jirbaq dawr-ir gar aer mae laf? Khoer tiv-anr maqngeur-a de. Cawqcawq gar aer nga de. Aer ma, cawqcawq gar de. Cawqcawq-anr nae aqgeu aqsurghaq naeq-aer khawf cawqcawq nya ma. Pawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr binyaef-euq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer, yawqghaq navluf-eu gharduq yawqjeq navluf pyeuf ngae, laqkhaq caer-eu hawr-eu noeqdoer-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Yamawr mae de. Aqdui zaq lof-aer pyeuf gar laqkhaq caer-eu, tsawrmawq lof-aer pyeuf gar laqkhaq caer-eu nar, zaq lof-aer pyeuf nga laer laqkhaq maqcaer-eu, tsawrmawq lof-aer pyeuf nga laer laqkhaq maqcaer-eu deuq jawr mae. Aerkhawf tiqjeq maqngeur, Miqyaer nuikhanr shir nar, nuikhanr shir ma. Aqmeq. Pawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr binyaef gar nae dzawgeuf oe jeq tiqjeq, mirkhanqzaq muir-eu laer turlar-awr luiqgha-eu-aq, sanqpaq yawdoer navmaqtser pardoer dzaeq nya-eu mae. การลุกฮือของพลเมืองอันธพาลนั้นเลวร้ายมากกว่าผู้ปกครองที่ไม่ดี De iqnan, เดินประท้วง ghawqmya ghaq gmler-awr nae khoer yawdoer laer taef maqngeur-a de. Aerkhawf, yayanr-eu jeq-aq yawdoer jeq dovlar nar, yanrpawr-eu tsaq mae. Maqngeur nar tsawrhaq bafmaf uiqler-awr nae luiqgha lar-eu nar, nawr nawr ngar ngar yawmuiq yawdoer tsaq-eu maqtsaq-eu maqpar siqnya ni-euq de, sanqpaq yawdoer mae laer aer-eu deuq navmaqtser pardoer dzaeq nya arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 29 aer-eu, coeqler civler ni mr-eu tsawrhaq-aq, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr maershuir shuir tawv-awr, maqmuiq-eu garma-anr sheuqghae-eu mae. Iqnan heulof-aer tsawrhaq yamawr mae. Ghaqkhaer Pawrluv-anr iqbax taq-awr nae-euq Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq lavluiq-awr nae kuruiq-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv-anr binyaef-awr nae-euq diqsaef-eu laer laejae-eu arlawq. Jaceuq deuvma 140 deuvzaq 1-anr nae 2 keuvni aertaq-euq, Yaqvae Miqyaer-or, tsawrdoer deuq-anr nae ngaq-anr bibuq-ir laf. Coeqlar deuqlarni mr-eu deuq-anr nae ngaq-anr bidzeur-ir naeqlaf. Aqyawfmaf yawqha-euq nuima lafkhoer bawqtov yawdoer jeq tov-awr, aqyawfmaf aqmyanluf guirdeuv deuv laer tiqkawv lof-aer uiqler-eu mae. Uiqler bymr ler-awr nae maqmuiq-eu jeq mr, muir-eu puiq-eu luiqgha lar-eu arlawq laer de. Teumirnae heu วิญญาณของแก๊งอันธพาล heu yayanr-a de, gmler-awr nae khav ghaq le, khaq ghaq le, peuq ghaq le, muir ghaq le laer. Nar ghaqkhaer Pawrluv haeq gar Yeqlursaqlaeq meuq-eu yamawr-eu taef-aer maqngeur-eu, aqyawf yamawr-euq ghawqmya pov jav luiqgha lar-eu gar yamawr-euq haeq khoer ba Lurdaqlar meuq-anr khawf ghaqkhaer deuvma 14 lafkhoer, nar Pirlirpiv meuq-anr khawf noeqtaq nya ma laq. Aqbi nyaef-awr nae aerma, kuv-anr bi dawv maeq lawr. Darsaer ghanrcae lar ngae aqjeq laer guiqlanq shar shar-aer Miqyaer-anr jaceuq ngae, kuv-eu dawqpae duqpur nyaelar-awr nae panlar-awr nae arlawq, dovle nya. Aerkhawf khoergar khawf luiqgha lar-euq mae arlawq. Nar Tersaqlorni meuq-anr khawf luiqgha lar, Beqlir meuq-anr khawf luiqgha lar. Nar noeqtaq nya ma laq. Erpersu-anr khawf ni-eu aerma tsawrhaq uiqler duq, tsawrhaq nyiq myaer ngaq tanr ghaq uiqler duq-anr gharnyaef anr le. Aerkhawf Pawrluv aqyawf mawrdo lan nmr maqya urler-a arlawq. Aerkhawf ni-eu guvguv tsiqtsiq-aer yawzaq zaq ghaq bif-awr nae meuq-anr nae ya caevdov ghae-a arlawq. Teumirnae Pawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr binyaef gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq laer, mirkhanqzaq muir-eu laer turlar-awr luiqgha-eu-aq, sanqpaq yawdoer navmaqtser pardoer dzaeqnya-eu mae. De khoerjeq aqyuif aqtsu yawdoer nga laer aer-eu teu-aq, yawdoer nga lawr. Aerkhawf khoertav doer dzaeq-eu aqjeq-a laer aernar, de khoerjeq yawjeq maqjeq guiqlanq dawqmaeq ler ngae, khoerjeq lawr, Lawr mirkhanq-anr aqgeu mirkhanq-anr khawf aer-awq. Laqbui mirkhanq khawf aer-awq. Maeqler ngae de, sanqpaq taqmaeq laer aer-eu khoer, yanr paw nae binyaef ya nar, sanqpaq khoer-aq ardeuv artiv-anr nae yarkhaq dar gar yadaq mae. Aerlawr khawf ni-euq, puqzaq deuq maqngeur nar, meuqzaq deuq tsawrhaq aqtiq deuq uiqler gmler-awr nae, nyaeflar paflar, diqlar khovlar, aerma, diqsaef lar-eu haeq khoer-aq, sanqpaq yawdoer deuq navmaqtser par doer dzaeq nya arlawq. Pu-anr dae-anr khawf ni-eu, baqmaf baqmur murler-awr nae maqmuiq-eu jeq mr-eu teu dovlar ngae tiqjawr guvlar paq ghae gar nae arlawq. Teumirnae, mirkhanqzaq muir-eu laer turlar-awr luiq gha ngae-aq, sanqpaq yawdoer deuq navmaqtser par doer dzaeq nya arlawq. Ghaqkhaer deuvma 21 deuvzaq 27 nae gui ghae ma. Khoershif nan jir lerluf ngae, aqsir micoer-anr nae lartaq-euq Yurdav tsawrhaq deuq, Pawrluv-anr uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer jawrluf-eu gar mawr ngae, aqyawfmaf tsawrhaq armaf dawqtawvluf-anr lavluiq-awr, Pawrluv-anr nyaef-awr gur-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, cawba le-awq. Tsawrhaq heughaq aqdui-euq tsawrjeuq tsawrca-anr khawf, zanrdawq-anr khawf, jawrduq heu tsanr-anr khawf, muirni kharngeur-eu gar yawqghaq navluf-anr maeqnaeq maeqmaeq-aer canluf-eu mae. Khoeruqtaf, aqyawf Heqlaqsar tsawrhaq-anr uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer sheuqur laf-awr, shawr-eu jawrduq heu tsanr-anr maqshawr ni bipyeuf ir-euq mae. Haeqgar hawsher. Uqshoe aqdzawq ganr khoerghaq aer nga lawq. Kurtur-awr nae aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or jer nar iqbax taq-euq aqjeq nga laer, zanrdawq-anr byaer, jawrduq, zanrdawq-anr leur, jawrduq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae muir arlawq nar, Heqlaqsar tsawrhaq khawf ni-eu maqya urlar de. Uqduq tanqnymr nymrma-euq mirtsaq khoer-aq, 100 lav-iq dawqpae byan-a. Haeq-eu gar yaerdawq khawf nymr heu huiq myaqtser ngaq huiq ni lawr. De, teumirnae heu lafkhoer-aq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca maqya urlar. Nar, ghaqkhaer Pawrluv-anr aqcawq tsawrjeuq tsawrca sheuq-anr nae urlar nga laer iqbax taq maqngeur gar de. Aqdir aernar, aqyawfmaf nae mawr khoer-aq, yawqmeuq yawq-anr jawr ngae cawqcawq-awr can aergawr ghaer sheuq-anr urlar-eu oeq ghaq khoer-aq, Yurdav tsawrhaq taef mae arlawq. 29-anr, Daqlorbeq laer kur-eu Erpersu-anr jawr-eu tiq ghaq, aqyawfmaf Pawrluv naeq-aer meuq-eu lafkhoer canluf-eu gar mawr-euq mirnae, Pawrluv aqyawf-anr uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer sheuqur laf-eu paq laer aqyawfmaf noeq-eu mae, noeqlaeq-eu mae arlawq. Gui tsaf ghae ma. Khoerngae, meuq meuq lan ni luiq gha lar-awr, baqmaf purjeq-aer caev uiq laf-euq mae. Aqyawfmaf Pawrluv-anr nyaef-awr, uqduq tanqnymr nymrma-anr nae gheudov ghae-awr nae tiqpov taef-aer larghov piqtaeq-euq mae. Aqyawfmaf Pawrluv-anr saef-eu laer povluf ngae, Yeqlursaqlaeq meuq meuq lan ni luiq gha luf-eu garkawv, tanrtsoeq guirhuq-anr tsafgaq ler-euq mae. Tanrtsoeq guirhuq khoerghaq tiqpov taef-aer, yardzoeq guirhuq heumyav ghaq hawr-eu guirzaq sheuq-awr, luiq gha luf-eu tsawrhaq armaf mafma jawr-eu gar caevghae lef-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq tanrtsoeq aqyuif hawr-eu guirzaq deuq-anr yamawr ngae, Pawrluv-anr maqdiq ni naqler-euq mae. Arlawq, aqyawfmaf Pawrluv-anr diq duidui-eu mae. Arlawq, nyaef-awr nae diq duidui-eu arlawq. Aerkhawf guirzaq oekeuv ngae naqler-eu mae. Teumirnae Pawrluv binyaef gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq jeq laer, mirkhanqzaq muir-eu laer turlar-awr luiq gha-eu-aq, sanqpaq yawdoer navmaqtser pardoer dzaeq nya-eu mae. Arlawq, khoerjeq Lormav sanqpaq yawdoer mae. Aerkhawf haeqgar luiq gha lar-awr nae, luiq gha lar-eu teu aqdir aernar aqyawf-euq tsawrhaq siq, Yurdav tsawrhaq arlawq. Uqshoe gui-eu gar maqpar gui ma de aryamq. Dov-ir sanqbof deuvma 23 deuvzaq 2 aer-eu, yarkhaq ja gar tsawrhaq baqmaf yawdoer jeq mr gar taqcan tae. Nawr sarkir kamq ngae khawf, tsawrhaq ghawqmyani ghae-eu paw pyawq-awr, yawdawr yawtsaq jeq yurpyawv-eu jeq taqmr. Arlawq, hae yawdawr yawtsaq jeq yurpyawv shaw-awr nae aqyawfmaf luiq gha lar-awr nae, aqyawfmaf-anr, khoerjeq aqyawfmaf Pawrluv-anr yaeqbawq-aer jan-eu laer ghae mae. Teumirnae haeqgar luiq gha lar-euq ghaqkhaer deuvma 21 dawq zmq taq-eu gar hawr ngae, lavluiq-eu lavteuv laer khawf zmq taq. luiqgha lar-eu, luiqgha lar-awr nae laer zmq taq, gheudov ghae-awr nae laer zmq taq, saef-eu laer dawq zmq taq, diq-eu laer dawq zmq taq, lawfgha-eu arlawq เสียงดัง nar, yawdoer bafmaf laer khawf kurtaq, mawv laer aer-eu teudawq mae de. Mawv ir-eu, mawv can-eu laer aer-eu teudeuq teumirnae, haeq heu yayanr-a de, luiqgha lar-eu bafmaf-anr maqya gmler ni, yawdoer bafmaf-anr maqya gmler ni. Teumirnae, Pawrluv Yeqlursaqlaeq-anr binyaef gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq nga laer, mirkhanqzaq muir-eu laer turlar-awr luiqgha-eu-aq, sanqpaq yawdoer navmaqtser pardoer dzaeqnya-eu mae. Teumirnae yanr-awq arlawq. Dzawgeuf-eu arsaq saq-eu jeq ir ma de. Pawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr binyaef gar nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq, muiqmuiq doerdoer uvlanr-eu sanqpaq, mirkhanqzaq-anr hawpir-eu Miqyaer nae bif-eu aryaq zataq-euq mae. ดีหรือร้าย ดีหรือไม่ดีก็ตาม ผู้ปกครองได้รับสิทธิอำนาจในการปกป้องประชาชน arlawq. Lormav deuvma 13 deuvzaq 1-anr nae 2 keuvni aertaq-euq, tsawrhaq yawqghaq navluf uvlanr-eu aryaq-euq uqmov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr nae maqoe-euq aryaq tiqjeq-iq maqjav-aer, kharjav-eu aryaq Miqyaer nae bif-euq mae. Khoermirnae, aryaq-anr puiq-eu aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq aryaq-anr puiq-eu tsawrhaq mae. Puiq-eu tsawrhaq yawqhar yawqha yarkhaq dar-eu jeq bi keuvle-eu laer pov-eu mae. Teumirnae puiq-awr muir-eu teu-aq, yawqhar yawqha yarkhaq dar-eu jeq bi keuvle-eu laer ghaeluf-eu jeq pyeuf-eu mae laer Miqyaer dawq maeqnaeq laf-a de. Gaq Lormav deuvma 13 deuvzaq 3-anr par gui tawq ghae ngae, uvlanr-eu deuq-aq, yawmuiq jeq mr-eu deuq-eu gharduq guvlar paq-aer maqghae-aer, yawdoer jeq mr-eu deuq-eu gharduq guvlar paq-aer ghae-eu mae. Nawr aryaq jav-eu deuq-anr maqguv-eu tsawrhaq pyeuf mawf mir-a lor. Yawmuiq jeq mr-awq. Mrnar, aqyawfmaf nawq-anr jaceuq naeqlaf taef-a arlawq. Teumirnae haeq heu-aq, muiqmuiq doerdoer uvlanr-eu sanqpaq, mirkhanqzaq-anr hawpir-eu Miqyaer nae bif-eu aryaq zataq-euq mae arlawq. Haeq arcuiv yagui nga de ghaqkhaer deuvma 21 deuvzaq 33-anr nae, khoerngae, tanrjoeq guirhuq dawqpae oe-awr, Pawrluv-anr nyaef-awr, smrcav nyiq cav nae paf-awr laer dawq bif-euq mae. Aqyawf aqsurghaq pyeuf-awr, aqjeq janrluf-eu la laer bi narhaq-euq mae. Tsawrhaq armaf mafma-euq lafkhoer tiqpav na deuq tiq ghaq tiqjeq-aer aer-aer yawkhav-aer lawqgha luf-eu mae. Khoerlof-aer lawqgha luf-eu mirnae, pyeufluf-eu garkawv maqsiq duq nya-aer, Pawrluv-anr guirzaq-eu jawrnymr-anr sheuqghae-awq laer tanrjoeq guirhuq dawq bif-euq mae. Pawrluv dawqdzmq-anr lekeuv ngae, tsawrhaq armaf mafma aqyawf-anr diq-eu laer yawkhav-aer laejae-eu mirnae, guirzaq deuq aqyawf-anr baf-awr ledav-euq mae. Khoerngae, tsawrhaq armaf mafma khoerdeuq maeqnan cantae cantae-aer gur-eu, Aqyawf-anr lavsaef byov-awq. Khoernar, aqyawfmaf Pawrluv-anr guirzaq-eu jawrnymr-euq lafkhoer sheuqur lef-eu laer ghae ngae, Pawrluv tanrjoeq guirhuq-anr narhaq-eu, Ngar nawq-anr dawq ngaeqcawq nya mae lor. Khoerngae, aqyawf aer-eu, Nawr Heqlaqsar-euq dawq ngaeqnya le lor. Nawr dzeurlaf ngae, mirkhanq-anr puiq-awr aqcawq-anr saef-eu tsawrhaq oeqtanr ghaq sheuq-awr nae, bawrtsanq bawrdanr caevjawr ir-euq Irjirtuv tsawrhaq khoerghaq maqngeur lor. Khoerngae, Pawrluv aer-eu, Ngar, Girlirciv mirkhanq-anr jav-eu Daqsuv-anr jawr-eu Yurdav tsawrhaq ma. Tsawrmyanr maqjav-eu meuq-eu meuqzaq-anr daefle-euq tsawrhaq maqngeur. Tsawrhaq heudeuq-anr dawq tiqpov bingaeq cawq naeqlaf-awq laer ngar nawq-anr shar ma. Tanrjoeq guirhuq aqnmq bifnaeq ngae, Pawrluv dawqdzmq-anr yawf-awr, tsawrhaq khoerdeuq-anr lafdzawr dzawrnaeq-euq mae. Aqyawfmaf ciqcur savni jawr ngae, Pawrluv Heqbyaer dawq-anr nae aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Arlawq, teumirnae heugar nae aqjox nga aernar binyaef ghaq-eu taf nar, aqcawq diq-eu laer ghae mirnae, guirzaq nae baf-awr baf-awr nga, baf-awr baf-awr nae can ngae tiqjawr, arlawq khoerjeq guirzaq-anr ngaeqcawq nga, guirzaq-anr ngaeqcawq ngae, Nawr Irjirtuv tsawrhaq maqngeur laq? Guirhuq huq-awr nae oeq yar ghaq sheuq-awr nae, oeq tanr ghaq sheuq-awr nae, arlawq Yeqlursaqlaeq meuq-eu deuvgeuf laer deuvlar-euq khoerghaq maqngeur laq laer narhaq nga. Maqngeur ngar, Yurdav tsawrhaq Lormav-eu sanqcar dza-euq tiq ghaq le laer aernaeq nga arlawq. Teugar nae dzawgeuf-eu aqjeq nga laer, ngaq jeq tiqjeq, muiqmuiq doerdoer uvlanr-eu Sanqpaq, mirkhanqzaq-anr hawpir-eu Miqyaer nae bif-eu aryaq za-euq mae. Arlawq, khoerjeq Lormav sanqpaq yawdoer mae laer aernar, luiq gha lar-eu deuq par doer dzaeq nga. Lormav sanqpaq maqcawba le lawnmr-aq, aqyawf maqya daef-ir-a arlawq. Ghaqkhaer deuvma 21 deuvzaq 33 tiqpov gui ma. Khoerngae, tantsoeq guirhuq dawqpae oe-awr, Pawrluv-anr nyaef-awr, smrcav nyiq cav nae paf-awq laer dawq bif-euq mae. Aqyawf aqsurghaq pyeuf-awr aqjeq janrluf la laer bi narhaq-euq mae. Arlawq, teumirnae tiqcav taef-aer maqngeur de, nyiq cav bi paf nga. Heughaq doer dzaeq dzaeq-eu, arlawq, zawr guvlar paq ghae tiq ghaq pyeuf nga laer noeq nga. Teumirnae garnae dzawgeuf ma arlawq, Lormav deuvma 13 deuvzaq 4-anr tiqkawv lof gui ma. Uvlanr-eu deuq Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu khoer-aq, nawq-anr bimuiq-eu gharduq mae. Aerkhawf, nawr yawdoer jeq mr nar, guv paq-aer ghae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf micaer yawf ngaef-aer shafluf-eu maqngeur-a. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-awr, yawdoer jeq kharmr-eu tsawrhaq deuq-anr yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu mae. Haeq teumirnae, arlawq, Pawrluv Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Maqmuiq-eu jeq maqmr-aq, maqmuiq-eu jeq maqmr mirnae, sanqpaq-euq baoq aryaq nae aqyawf-anr bibuq-ir nya-euq mae. Arlawq, teumirnae, Pawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr binyaef gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq jeq nga laer, muiqmuiq doerdoer uvlanr-eu Sanqpaq, mirkhanqzaq-anr hawpir-eu Miqyaer nae bif-eu aryaq za-euq mae. Ok, Pawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr binyaef-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq yawluiv luiv-aer tiqpov aer ma. Tiq aqjeq laer, Miqyaer-euq gar mrzaq yashaq-eu gar maqguv ni, Miqyaer nae ir-awq laer kharkhaer-euq gar yamr ir-eu mae. ผู้รับใช้ไปทุกที่ที่พระเจ้าทรงใช้ไปโดยไม่กลัวความยากลำบาก Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, mirtsaq naqli-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu khawf, khaeq-awr khav-eu hawr-eu shaqzanq yamawr-eu mae. ผู้รับใช้แม้รับใช้พระเจ้าก็ต้องพบกับการข่มเหงและความยากลำบาก Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, yawqghaq navluf gharduq yawqjeq navluf pyeuf ngae, laqkhaq caer-eu hawr-eu noeqdoer-eu tsawrhaq jawr-eu mae. มีทั้งคนที่ชื่นชอบและคนที่ชิงชัง เมื่อผู้รับใช้เป็นทุกอย่างเพื่อทุกคน Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, mirkhanqzaq muir-eu laer turlar-awr luiqgha-eu-aq, sanqpaq yawdoer navmaqtser pardoer dzaeqnya-eu mae. การลุกฮือของพลเมืองอันธพาลนั้นเลวร้ายมากกว่าผู้ปกครองที่ไม่ดี Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, muiqmuiq doerdoer uvlanr-eu sanqpaq, mirkhanqzaq-anr hawpir-eu Miqyaer nae bif-eu aryaq za-euq mae. ดีหรือไม่ดีก็ตาม ผู้ปกครองได้รับสิทธิอำนาจในการปกป้องประชาชน Arlawq, guiqlanq shar ma. Daefluf-eu Baoq huiq-eu Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Pawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr binyaef-eu gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq ngaq jeq yaja sawr gha-iq, Aqda-or, nawq-eu gar mr khawfni-euq shaqzanq yamawr nga. Nawq-eu gar mr ngae shaqzanq yamawr-eu khawfni-euq ir-awq laer khaer nar ya ir nga laer, Aqda-or, ngaq ha yawdaef daef-eu lafkhoer shaqzanq yamawr-eu tsermr jeq keuvle-eu teu-aq, nawr ngaq ha-anr lavcawv-eu laer maqngeur-eu, lavcav-eu laer, lavmeur-eu laer maqngeur-eu, lavmuiq-eu laer khawf bi keuvle nya nga laer ngaq ha ja sawr-eu ma. Nawr maeqlanq Kali naeqlaf-awr nae ngaq ha khawf nyaef-eu aerngae, kuv-awr nyaef-anr gar maqkeuv ni-euq, ngaeqdoer jadoer lar gar, nuima-anr nyaefsuf lar-eu jeq yapuq yamawr ngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv nuima taq-eu lof-aer taqnya ni cawba naeqlaf. Ngaq ha yawdaef daef-eu heu-aq, yashaq yazanq lawr khawf, daef khawf shir khawf nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni daef ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu lof-aer aernya larni, ngar daef-eu heu-aq, Kali-euq gharduq ma. Ngar shir nar, ngaq gharduq jirjeuq mae laer aernya lar paq-aer, tiqtiv artiv gurlar paq-aer, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar paq-aer nya paq-aer, Ngaq ha ghaqkhaer Pawrluv-anr dzawgeuf nya paq-aer nawr cawba naeqlaf. Aqda-or, nawq-euq tsawrhaq-anr nawr ghaq lanqnaeq-awr, nawr nuikhanr shir ma, nawr jawr ma, nawr cawba ma, nawr bibuq-ir ma laer, aqyawf ghaq aqyawf nuima-anr ngaeqnaeq-awq. Aqgeu ghaq shaqzanq aqgeu jeq-anr tafluf, aqjeq nae binyaef sufluf nar, nawr Ermaqnoeqlar dawqpae ngaq ha naeq-aer jawr-eu Miqyaer pyeufmae laer siqduq-awr, nuima zifdan ni ghae nyani, nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu baoq nae toeqciv naeq-awr sheuqghae cawba naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.